2024, Star Citizen avance. Nouveau vaisseau, nouvelle quête, nouveau gameplay, mais aussi la persistance, qui conserve l'emplacement de tout objet à tout jamais. Cette équipe, là, c'est The Greener Good Guy. Ils luttent dans le verse au quotidien pour la qualité de vie de ses citoyens. Des grandes villes aux lunes glaciales, équipées de leurs tracteurs beam et de leur protection, ils regroupent et amassent chaque objet abandonné, chaque déchet, chaque entité qui serait inutile à charger et les font disparaître, réduisant l'impact écologique in-game mais également IRL, en réduisant la consommation des serveurs et de nos configs. Ce soir, nous assurerons leur protection et sécuriserons la décharge de brio sur Daymar. Pour aider ces nobles combattants de la persistance, ceux qui luttent pour le serveur, pour chaque joueur, afin de leur rendre latence et performance. Un reportage d'El Gringo, Pelra, Coyote, Jorah et son chat. Ni une ni deux qu'ils se mirent à l'œuvre sur les bunkers et avant-postes désertiques de Daymar, collectant ce que divers joueurs passés avant avaient laissé là. Des objets qui parfois étaient même encore utiles, démontrant l'insouciance humaine face à la beauté de la création de Robert. Une partie de l'équipe de sécurité se mit à leur prêter main forte par profond manque d'action. Mais que ferait pas une recrue pour se faire remarquer? Regardez-le. Feuillot. Traitant méticuleusement chaque recoin de la lune, ils choisirent alors Jumptown comme destination finale. Nous n'en savions encore rien, mais un autre event avait lieu. Capture the flag entre 1CC, LFK et d'autres teams FR bien plus axés PVP que les GGG. Et ce fut un carnage, multipliant les entités à l'instar de notre but au fur et à mesure que les joueurs tombaient et que leur hull se divisait. Les différents organisateurs échangèrent cordialement par la suite et mirent fin à cet instant où deux events se mélangèrent en un moment de jeu. PVPVE. On raconte que les GGG, dans leur quête de propreté, auraient capturé le flag et déposé à brio, laissant pour la première fois une trace sur leur passage.